Naidi guys, chwng boro sok paikha. Eko norok bo location saimano muchungo video no paisa jora naidi. Guys, omo hwnkhe free o mano do pakora. O jaga gairing kaisa naithok khe tangjak. Yang rogo asukjak, asukjak hai tongo. Oro khe cherai rokni thwngjaknai rok tongo. Waying tongo. Tola o hwnkha hwnkhe yango kaisa swimming pool tongo. Ayang o gairing tongo, ayang saka rogo gairing tongo. Nokno phunuk rwsano. Oro kaisa chajaknai room tongo eko. Bo chai mano. Chanani hinkhe jani jani ichha se je hajak phano asugwi chai mano ta. Hinkhe yango bo tongo eko. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng kaisa jaga thanani bagwi nongkhorjak. Bai bai no. Nok naitonani vlog no paisa jora nogo tongphuru chwng vlog khlai manliya. Late thangkha kisa, hinkhe tabuk Uber book khlai tongo, tabuk motor stand o. Hinkhe bo ano tuni kwlang phaikha motor stand jora. Khorang da phai tong sai manliya. Hinkhe tabuk hinkhe chwng thalainai. Wngkha Uber book khaimani phaikha. Hinkhe nokno jaga sogwi phunukgani do video no paisa jora nai tongdi. Iko tabuk hwnkha khe chwng Uber book khaimani sok painai chwng tabuk thanglai tonglaikha. Motor stand ni hoite Uber book khainai tak thangwi tongo ta. Hinkhe norokno ah jaga ekdom naithok ah jaga norokno sogwi kha ang phunukgano baksa baksa hwnkhe to saimana baksa baksa hwnkhe to saimiyana. Ang bo to saimiya ang amo hai khe chwng bo social media o nugwi no Google Map nai se thanglai tonglaio ah jaga nainani hinwi ah jaga ekdom naithok hwnkhe ba explore khainani thanglai tonglaio. Hwnkhe nokno aro jaga sogwi kha hwnkhe phunukgano o ani colleague bai no thanglai tonglaio somoi mankha hwnkhe waisa wuisu guri-o ta aswk samung mang bo khaimaya bwla hai rwna waisa wuisu mind fresh bo khaina nango somoi manphuru hwnkhe gurina bo nango kisa misa hwnkhe kaham Sunday rok phuru rogo hwnkhe guri-o ta kisa misa hwnkhe norokno sogwi nai phunukgano nahar ani bwkhnai kobor hai khe birsi tongo. Naidi guys, chwng boro sok paikha. Eko norok bo location saimano muchungo video no paisa jora naidi nugan norok. Eko Moso Resort. Eko tabuk hablaiya. Aske bisingo mara. Eko. Bo sok pailaikha naidi. Oro hwnkhe ticket nao per person 250 khainai. Tabuk eko nalai tonglaio. Ticket ma khai. Yango naidi, bwswk naithok naithok jaga. Aswk bisingo khe phano saimangla kabo. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng Moso Resort to sok paijak. Pura aswk bisingo aswk bisingo ma naituk laisukha o wngkha ta o resort no sok paijak ekdom jaga khaito naithok no. Ma naituk laisukha. Ino ang tabuk tour phunukgano o Moso Resort ni tour. Emni khe ekdom motamuti kotor no. Hwnkhe tabuk nokno phunuknai do. Ang nokno phunukgano omo pura guriwi phunukbainai. Ta angno hapai drop. Hwnkhe video no paisa jora naitong norok, norokno ang tabuk o jagani jotono guriwi phunukbaino. Naitongdi. O, naidi. Obo ayang gate ni hai khe ang khe yang pura ekdom wngkha naisidi pura ekdom kotorma omo jaga. O ayango borok tongo. Yango chajaknai rok, achukjaknai rok omo tongo. Hwnkhe yango rogo bo kwbangma jaga naithok. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe wngkha naidi twi. Wa eko swimming pool. Hwnkhe eko yango rogo omo hai khe lighting rok khaijak eko naidi. Kuwa. Wow, gairing, gairing. O jaga gairing kaisa naithok khe tangjak. Hai, mangsuka. Ha? কোন দিকে বইতাম? তুমি জানো। ওই লাস্টে চলো, ওইখানে ফ্লাওয়ার আছে। Yo. Photo tuli. Eko naidi, o jagani chajaknai dining rok. ওই ফ্লাওয়ারের মধ্যে। Eko naidi. Eko. Wow. इधर रात में और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा, है ना? वो लाइट वगैरह जलेगा रात में, है ना दीदी? रात को। ब्लॉग में आई नहीं हम। हाँ, हाँ। Ita solar chalai tike si da hoito no. Ko naidi guys, ko. Mo khum rok tongo. Guys, omo hwnkhe free o mano do pakora, hwnkhe mo hwnkhe cold drink. O jaga o option o tongo french fries, और क्या था? पकौड़ा और भी क्या क्या था पता नहीं, भूल गई। Cold drink kaha free mano, hwnkhe chwng khai option o tongma khai tongo, haiphano but chwng chicken fry nakha ta. French fries, cold drinks, chicken pakora, onion pakora. Chicken fries, sorry, chicken fry, onion fry, tei pakora, oh, sorry, sorry, pakora. Bo hai chwng chalai tonglaio. बहुत ज़्यादा धूप है, धूप है, मतलब अभी जो सनसेट हो रहा है ना, हाँ, सनसेट हो रहा है, इसलिए ज़्यादा वो फेस सब खा लेते हैं और बाद में वीडियो वगैरह करेंगे। Flex. Hwnkhe tabuk, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng swrapsa gurikha, gurikha hwnkhe no o jaga o kaisa nokni bagwi kaham ang saono do. Yango sal chakjak suka wngkha. Phaikha hwnkhe o jaga kaisa wngkha mano, free mano ta. Hwnkhe o jaga o tabuk o free manmani no chana nai tongo, but chwng bo chanai. Abono tabuk swkang omo chai sigana. Ko o jaga chajaknai rok dining. Yang rogo achukjak, achukjaknai tongo. ओ देखो, आम पक गई। हाँ। Chalo. Norok to no ang norokno phunugwi tongo. Eko yango gairing rok tangjak tongo. Yango kaisa gairing ni eko kuchuk tongo. Hingke tabuk yang bwskango nwng guri tongo, nokno tei phunukgano. Nai tongdi nok chajak hwnkhe hai mani ta head mana. Hingke ang bo buini video nugwi sai mano. Suka. O yango ayang tola o hwnkha hwnkhe yango kaisa swimming pool tongo, ayango gairing tongo, ayang saka rogo gairing tongo. Ya tabuk hwnkhe mo khe yang saka o, o jaga kaisa waying rok tongbaio. Eko yango bo, eko bisingo bwsai mano. Oi didi, ये इसमें ज़्यादा अच्छा होगा। Ko, nokno phunuk rwchapmano. Ko oro kaisa chajaknai room tongo eko. Eko. सुंदर है ना? वो देखो, मैंने कहा था ना, रात को और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। हाँ, लाइट। हाँ, चलो। Oro kaisa room tongo, hingke eko yango teibo tongo, oro bo chai mano, chanani hingke jani jani ichha se, je jaga phano achugwi chai mano ta, hingke yango bo tongo eko, oro bo chai mano, mo khe to main gate, yango tongo teibo. इस तरफ क्या है? चलो देख के आते हैं। अच्छा, कर दो। Yango bo tongo. Yang digi o bo tongo. Oro khe chwrai rokni thwngjaknai rok tongo. Waying tongo. Yang bo phunukgwi naisidi. Lama se bisi naithok khe rijak. Yango. ও দিদি, এদিকে, এদিকে দাঁড়াও, এদিকে সুন্দর উঠবো। Wow, naithok wngwi tong. Omo khe yang ni background. Edike o jaga plant naithok naithok khe tonijak. But norok obo nugwi real hinwi ta mansukdi, omo artificial se. Eko jotono artificial mang plant. Hey, naisidi mwkhra se light twi tongo. Chana bagwi nalaijak. O jagani chamung naigari bwtwi khe man. Chanai tabuk. Oh my God. Eko tam rwnai di chwngno chanani eko. Fried rice, chicken fried rice bai Chicken curry order khaimani aswk se man nai. Mar wngkha bo. Belai quantity kom. Oh, bare ya khaite parto. Ko chanan bagwi nalaikha egg fry rice, hwnkhe chicken kosa. Non chalainai. Tabuk khai chabaikha, kobaikha. Kisa night ni, night view light ni kisa photo bujaknai. Hwnkhe kisa lipstick rok phulna tikhata. Chabaikha bwla. Bo hwnkhe ko hot, mane sarik ni evening view naidi. Iko. Mo hai khe light rijak. Wow, naithokkha. Nahari. Naithokmani. Oh, jao photo tulni. Ko yango twi nongkhor tongo. Ede bwswk naithok night view. Eko, eko yang khe bai. Hi koro. Eko ang bo tongo, maybe who. Video bujak mang se time bo phurjani light thanga saimanliya. Mo hwnkhe horni 8ta jora tongo ta. Diporni 2ta ni simi khulukha horni 8ta jora. Ye chwng photo bujak laikha, video khailaikha. Mane kisa kisa short clip clip shorts rokni bagwi ta. Hwnkhe photo rok bujak mang no se. Wngko time lai thangkha. Buphuru jani amswknwi thangkha video kaham khe khaisi manliya vlog. Kaham khe khaisi manliya. Hinkhe tabuk hwnkhe iko guri baikha, ko baikha, photo rok bujak laikha, video je khaima mani khaikha. Hinkhe ta khe nongkhor laisinai, obo hinkhe 8ta jora tongo do, hinkhe chwng dakti no haikha. 7ta time ya swkang no sal thang rw hinkhe no phaikha ta, hinkhe tabuk hinkhe iko cool drink kisa nwngwi nai tabuk no nongkhor laisinai. Hinkhe o location hinkhe Musu Resort, Mohesh Khola phaisingo, mo wngkha Google o search khaikha hinkhe no nukgano norok.